Thank you infinitely. To al Grupo de Instituto International. To the International Institute. Por la gran ayuda que nos están dando. For the great help that they are providing us. Nos brinda una gran ayuda para poder prepararnos e ir a nuestras entrevistas para poder ser ciudadanos de este país. Helping to prepare us for our interviews for when we're going to become US citizens. Es increíble. It's really incredible. La paciencia que tienen. The patience that they have. Para explicarles a cada uno de nosotros. To explain to each one of us. Cómo poderse expresar en frente de la persona de inmigración. How to express yourself when you're in front of the immigration agent. Así como explicarnos qué significa cada pregunta. And then also they take the time to explain each of the questions. Que están en el cuestionario de inmigración. That are in the questionnaire for immigration. Y hablo en mi caso. And in my case. Porque yo acabo de venir el día de ayer. I came just yesterday. De hacer mi entrevista. I did my interview yesterday. Y gracias a la ayuda que ellos me dieron. And thanks to the help that they gave me. Esta entrevista se me hizo fácil. The interview was really easy. Por eso quiero pedirles de por favor. For that reason I want to ask you. Que le sigan ayudando a este grupo de personas. Continue to help this group of people in this organization. Porque están haciendo una labor formidable. Because they're really doing a formidable job. Y de mi parte y de todos los demás alumnos que venimos en las noches de los martes y jueves. And all of the other students who come on the Tuesdays and Thursday nights. Les agradecemos infinitamente. We really thank you infinitely. Y por favor, no nos olviden y síganos ayudando. Please don't forget us and continue to help us. Gracias. Thank you. Thank you, Mr. Flores.